Amano Yoshitaka. Pour le public occidental, le style inimitable d'Amano Yoshitaka reste indissociable de la série Final Fantasy. C'est lui qui, avec de splendides illustrations et un character design en totale adéquation avec son époque, a su offrir une âme à cette série dès 1987. Mais hormis son travail sur la légendaire licence RPG, que sait-on exactement de la vie et de la carrière de cet homme qui dit adorer pêle-mêle Tezuka, Musha, Monet, Klimt, Rembrandt ou encore De Vinci? Respecté et considéré par d'innombrables critiques d'art comme l'un des artistes japonais vivants les plus influents de la planète, Amano reste finalement discret. Peu de gens savent par exemple qu'il réside une partie de l'année au cœur de la capitale française, Paris. C'est là que nous l'avons rencontré et qu'il s'est ouvert à nous. Pendant plusieurs jours, nous l'avons suivi, questionné et regardé travailler. Nous allons enfin pouvoir pénétrer à l'intérieur du monde d'Amano. 静岡というところで、東京のには近いとは思うんですけども、富士山がある県ですね。でそこで、1952年に生まれて、で僕は、4人目です。それで一番下で、末っ子です。ですぐ上に姉がいて、で長男次男がいます。駅近かったので、町というか、大した町じゃないんですけども、あんまり緑がないところで、家がいっぱいあるところで育ってるんで、普通の子供というか、近所にね仲間がいっぱいいて、結構外で遊んだりとかはしてましたね。もう本当ごく普通の少年だったと思うんですけど。C'est à un âge relativement précoce que le petit Amano se découvre une âme d'artiste. À 5 ans, il se passionne pour le dessin. Mais contrairement à la plupart des enfants, cet intérêt va bien au-delà d'une simple envie de dessiner. 普通の少年の子供だったと思うんですけど、唯一違ったのが友達と遊びに行ったりとか迎え行きたりとか行くんですけど、これは覚えてるんですけど、友達が遊ぼうと来るわけですよね。いや今日は遊べないよってピシャッと断って、じゃあ何するかって絵を描いてるんですね。で絵を描く時間っていうのはもうシャットアウトする。今日は絵を描く時間だからもう誰とも会わないと。Cette furieuse envie de dessiner, de créer, vient très certainement de son père, malheureusement décédé à un âge précoce. 僕の父がね、これは僕10歳の時にね主人は亡くなってるんですけど、なのであまり記憶がないんですけどね。父というのは漆、日本の伝統的なね漆で職人でしたので、うちでやってましたね、それをね。なのでうちの中は結構いろんな漆とか赤とかね黒とかね金とかがね、今から思うとものすごくいっぱいあったんですね。その色がね。それ後から姉から聞いたんですけども、で、これも聞いた話なんですけど、親戚のおじさんとかにね、やっぱりうちの父というか親父はね、絵描きになりたかったらしいんですよ。で、静岡の今の静岡市よりもっと田舎の方だったんで、どうやってなっていいか分かんなかったらしくて、それでその漆というか下駄というかそっちの方の職人になるっていうことが唯一その絵に近いことで、僕も見たこともないしね、その親戚のおじさんとかねから聞いてたんですけども、そうか、じゃあ俺、絵描いてねこうやっていられるっていうのは良かったのかなっていうか、それは大人になってからね親父の立場というかね、そういうのが分かったっていうですね。Contrairement à ce qu'il est courant d'entendre chez la plupart des artistes japonais, ce ne sont pas les mangas qui influencent le jeune Amano. その頃日本は挿絵っていうのが流行ってまして、漫画はもちろんあったんですけども、僕リアルの絵が好きでそれを描いてたりとかしましたね。で漫画は読んでましたけどね、普通に。漫画は最初の頃はあんまり、描かなかったですね。リアルの絵が好きだったんで。山川惣治とかね、小松崎茂とかね、あと、名前はちょっとね子供の頃だから。
Amano Yoshitaka vit aujourd'hui à Tokyo, où il partage son temps entre ses différents ateliers. Mais depuis la fin des années 90, sa ville de cœur reste Paris, où il aime venir passer plusieurs semaines tous les ans. でパリはですね、これもちょっと遡るんですけども、なんだろう、僕ロートレックの絵が好きで、リトグラフやってみたいなと思って、これイラストをやり始めてて、でなんとなくイラストじゃないものをやってみたいなっていう時にリトグラフやってみたいなと思って、日本の工房でちょっとやってある程度技術的なことを覚えたんで、ただなんかその工房とかも付き合いなくなっちゃって、じゃあどうしようかってんで、それでいろいろ聞いてフランスのリトグラフの工房があって、そこ紹介されて、でなんでそこ紹介されたかっていうと、オレリアンでちょっと映画祭があって、その時にちょっと個展をやったんですね。その関係でいや実はパリにあるんだって言われて、それで紹介してもらったところがマーグというそのリトグラフだけじゃないんですけども、有名な老舗の工房があって、でそこに行ってたんですね。でその時に3週間ぐらいこっちに来て、でホテルに泊まってそこに行ってたんですけど、なんかだんだんホテルに戻ってからも仕事しなきゃならないっていう、仕事っていうのはそのリトグラフの工房のあれもあるんですけど、日本から持ってきた仕事が溜まってるのがあって、それをやったりとかしてて、ちょっとこれは辛いなと思って、じゃあこっちでアトリエをね一つ作っちゃおうって、それでこっちでパリで98年かなからこのアトリエを借りていまだにずっと時々来て仕事というかなやってるんですけども、もういろんなエスニック料理とか多いですね。トルコ料理も今度言ったらあれか、スイス毎日は食えないけど時々だったら食べてみたいです。日本とは違って、変な話ですけど異国ですから、ファンタジーの世界に近いんですね。であと日本の仕事もそんなに束縛されないし、で、ニューヨークってなんか一生懸命やらなきゃいけないけど、パリの場合はね、なんかのんびりして公園行ってもみんなのんびりしてるしね、いいのかなぐらいね、なんか懐が深い感じがするんですよ、パリはね。なので公園に行ってぼーっとして、でもなんかこのままじゃつまんないと思ってスケッチしたりとか、なんかそういう日本で絶対スケッチとかその公園でしないんですけど、こっち来るとなんかスケッチしたりとかぼーっとして、なんか今日やる明日やるじゃなくて未来何したいのかなとかね、そういう発想が出てくるんですね。それは多分僕のせいじゃなくて街の雰囲気がなんかあるのかなと思って、カルチュラタウンのあたりやっぱり若者が多いから勢いがあるしね、夜とかうるさいんですけど、それがまたいいんですよね、勢いがあってね。でルクセンブール公園とかは散歩コースで、なんかこの辺あと、ノートルダムとかも行ったりとか、大体こっち来るとうろうろするんですよね。マーキングじゃないけどね、だから物心ついてからついてる時絵を描いてて、例えば兄貴がそういう製紙工場で紙の方の会社に行ってたので、でっかい紙があったんですね。でよくうちの方にいっぱいあって、その頃はもううちの親父とかも亡くなってたんですけど、その上に乗って絵を描いてるっていう、それがすごい楽しかったんですね。で何を描いてたかはちょっと覚えてないんですけど、とにかく大きな紙の上に乗って絵を描いてるっていうのがあって、それってひょっとしたら今でも同じかなと思って、そっか、子供の頃やってることをこの年になってもやってるのかなっていう、それはある意味幸せなことかもしれないなと思うんですよね。Écolier assez médiocre, Amano Yoshitaka met à profit ses heures passées sur sa chaise en classe pour griffonner sans relâche sur ses cahiers. Il acquiert les techniques d'un dessin toujours plus réaliste. Mais il connaît malgré tout une brève période durant laquelle il étudie les techniques du manga. リアルで好きだったんですけど、僕の、隣に住んでた親友がいまして、小学校ね5年の時にね東京の方に親の事情で引っ越したんですね。
まあ、すごい大親友だったので、まあ、時々静岡の方に遊びに来たりとかして一緒に遊んだりとかしてたんですけど、まあ、彼が中学校1年ぐらいになってから漫画を描いてるっていう漫画っていうことでなんかと思って見せてもらったら結構うまいんですよね。ああと思って俺も描いてるよと思ってそれで漫画を描き始めたんですね。で、まあ、それは友達の影響なんですけどそれでリアルなものから少しこう漫画チックなものを描いたりとかしてて漫画家入門とかね、なんかそういう本をイメージあって、まあ、手塚治虫さんとか石森章太郎さんとかねの本がハウトゥー本があるんですけどそれを見て漫画を勉強したりとかしてて。Indirectement, cet ami dessinateur de manga bouleverse rapidement la jeune vie d'Amano Yoshitaka. Il n'a en effet que 15 ans quand sa vie bascule du tout au tout. 中学3年の時に初めてね東京の方に友達のところにね遊びに行ったんですね。冬休みに結構1週間ぐらいかな。でその時近くに漫画家の家とかアニメ会社があるよって言われてそれでまあ、漫画家の家にもこう見学に行ったりとかしてたんですけどもその中になんかタツノコがありましてちょうど、宇宙エースっていうのが好きだったんでそうかじゃあここ行けば見れるんだなと思ってじゃあ行こうみたいな感じででもせっかくだから絵描いてちょっと見てもらおうかなと思ってそれでこう絵を描いてって持ってったんですね。で結果的にはなんかそれで採用通知が来たんですね。Quitter l'école et recevoir de l'argent tout en passant ses journées à dessiner. Voilà un plan de vie qui séduit immédiatement le jeune Amano qui n'a encore que 15 ans. 面白かったのは学校だとね例えば絵を描いてると怒られるんですけど絵を描いてると真面目だって言われるんだよね。そうかと思ってこれは俺にとってはすごいいい環境だな。Avec la bénédiction de sa mère, qui se réjouit de voir le talent de son fils reconnu, Amano Yoshitaka quitte donc sa petite vie tranquille de Shizuoka pour les néons de la capitale, Tokyo. Il intègre le prestigieux studio Tatsunoko à l'âge de 15 ans. Nous sommes en 1967. Lorsqu'Amano vient à Paris, c'est généralement seul et pour fuir le stress de son quotidien tokyoïte. Loin des réunions avec ses innombrables clients ou partenaires, loin des soirées mondaines, Amano trouve à Paris de quoi se ressourcer. パリに来るとリフレッシュして本当にやりたいことを集中してできる心の準備ができるんですね。あと画材屋もこっち来るとたくさんあるしねこっちで全部画材買ったりとかしてなんだろうそれ楽しいんですよね。キャンバスです。ちょっと大きめのキャンバスをないんで、細かい絵の具とかどっちかっていうと小物というかスケッチブックとか足りなくなったもの日本にはこんなに画材ないんですよ。パリはすごいあちこちなんです。そういう趣味です。趣味ですか。いろいろイメージが膨らむんですよ。画材が来るといろんなもの描けるんじゃないかと。子供がおもちゃ行くようなもんですよね。Les crayons, discount, Yaku, Goju, Ichi. いつも来てるから日本語覚えてくれた方がいい。いや、よかったです。ちょうど画材がなくて困ってたと。クレヨンと。À 15 ans, on a des rêves plein la tête. Mais dans le cas du naïf Amano Yoshitaka, la réalité le rattrape et met fin à l'insouciance des jeunes années. Du jour au lendemain, Amano quitte l'enfance et doit se frotter au monde des adultes et du travail. なんで来ちゃったんだろうっていうね僕は末っ子だし特にその家庭用があったわけじゃないしね楽しかったんで友達もいたしねなんか気がついたらタツノコに来ちゃったっていう感じだったんで。Heureusement, le garçon est doué et son jeune âge lui permet de rapidement s'adapter à sa toute nouvelle vie. À Tatsunoko, il apprend beaucoup, et notamment le métier d'animateur. Loin d'être utilisé pour des tâches subalternes, il s'impose rapidement comme un talent plein d'avenir. 嬉しかったのは自分の机があるんですね。最初はまだ絵を描かせてもらえないんですけどいろんな研修期間みたいな形でアニメーションの、いろんなパートのあれをこうなんつうんでしょう
習うというか見学したりとか習ったりとかしてと同時にやっぱり先輩たちですごい人がいるわけですよね。まあ当たり前なんだけどね、プロですから、すごいなと思って、子供の頃は自分が一番上手いと思ってたわけですよね。ただこっち来たらすごいのばっかりで、なんだろう、それがショックというよりは嬉しかったですね。そうなんだと思って。Après quelques mois de formation, Amano est désormais opérationnel. Il a tout juste 16 ans quand son destin bascule à nouveau. アニメーターとしてやってて、である時、呼ばれるんですね。なんだろうなと思ったら、ちょっとこの部屋に入ってくれって、何って言って、なんか小さい部屋あるんですよね。でここで新しい企画があるからって言われて、でそこにこもってキャラクターですね、それをこう描くわけですね。でそれがある程度終わると今度はまた、元のこうアニメーターの部屋っていうんですかね、たくさんいるところに戻されてっていうことがあったんですね。それ何度かあるうちになんかその小さな部屋に行くのがそっちがメインになっちゃって、そこがキャラクター室っていう後からそういう名前になったんですけども。En réalité, Yoshida Tatsuo, le fondateur et président du studio Tatsunoko, a très rapidement décelé le talent d'Amano et il souhaite faire de lui son bras droit. À cette époque, les méthodes de travail n'étaient pas clairement définies au sein du studio. En fonction des séries, il se pouvait que plusieurs animateurs se voient confier la mission de créer des personnages. Mais Yoshida Tatsuo veut désormais rendre plus efficaces les procédés de création en confiant à quelqu'un le soin de réaliser tous les futurs héros du studio. En se retrouvant dans cette fameuse salle des personnages, Amano devient ainsi le premier character designer attitré de la société. 社長、吉田達夫さんの部屋があって、社長室ですね、その隣なんですね。ドアパッと開けたらもういるわけですよね。だからもうそこで新企画というのをやりまして、タツノコっていうのはオリジナルが多かったんですね。大体アニメ会社ってのは、今なんか特にそうなんですけど、原作ものが多いんですけど、ゼロからやるっていうことで、それで企画から、始めて、でキャラクターを作ってシナリオを同時にこう書いて、それをこうまとめてテレビ局なりにプレゼンするというシステムだったんですね。で僕はそれで達夫さんとか栗さんとかって、当時専務栗さん専務だったんですけど、そういうこうお偉いさんと一緒にキャラクターを作って、ある時はその、旅館とかにホテルにこもって、何日間かそこでこう新しい企画で大きな机のところで一緒に描くわけですよ。で、面白いのは上下関係全くないんですよ、そういう時はね。絵描き同士っていうことで。Amano devient rapidement le petit protégé de Yoshida Tatsuo, une légende de l'industrie japonaise du dessin animé. En dépit de leur grande différence d'âge, un profond respect s'installe entre les deux hommes. で吉田達夫さんという人はもともと僕が大好きだった挿絵の世界の人ですごい上手いんですね、今ね。だからもうどう考えてもかなわないと、尊敬できる人だしね。その人と一緒にこう、キャラクターを作ってたわけですね。だそれやはりこう緊張はするんですけども、なんだろう、ためになったって。ただ面白いのは何も教えてくれないんですね。しろこうしろってそれなんでかなと思ったら、やっぱりその自分の持ってるものを出さないといけない、こっちがね。それが多分こう役割だったのかなと思うんですね。自分の個性みたいなね。En laissant le tout jeune Amano créer les personnages de ses futures séries, Yoshida permet à sa société de rester en phase avec les goûts et les tendances de la jeunesse japonaise. だからタツノコっていうのは一つの達夫さんとかの絵柄とか才能でやったもんだから、そうじゃないものが欲しかったんだと思うんですよね。それで僕はそういう仕事をこう任されて、だんだんやるようになって、でガッチャマンとか、大母艦シリーズヤッターマン、それからハッチは新ハッチとかを、いろいろキャラクターをこう担当になって、そっちがメインになりましたね。Lorsqu'il se promène à Paris, ce qu'Amano Yoshitaka aime particulièrement, c'est flâner dans les librairies.
Et dans le quartier latin, berceau de la prestigieuse université Paris-Sorbonne, l'artiste est particulièrement bien servi en la matière. Pour son plus grand bonheur, les librairies fleurissent à tous les coins de rue. 重いヘビーな買っちゃうんですよ。いやこんなビジュアルないから絶対こんなに画集とか写真集とかごく一部そういう専門店もあるんだろうけどそんな普通にはないですね。どうしようかな買っちゃうかな買っちゃおうかなみたいな。あ、面白そう。開きに買います。買っちゃう。もうすごい好きでルーベンスもね好きです。日本にないもんですからね。だからこっちの人が侍とかをファンタジーに見えるかもしれないけども、俺なんかからするとこっちの騎士とかそういうのがファンタジーになる。だから自分の文化にないものに関してはファンタジーになっちゃう。そういう気がするんですよ。これもどうしようかな。日本にないんですよこういうのね。迷ってます。よし、迷う時は買います。両方見るけどやっぱり古いものの方がいいですよね。やっぱりもちろんこうルーブルとか今回行ってないんですけど。知らない人がいっぱいいていいんだよねこっち来るとその国に来るとねたくさんいるから日本にいるとどうしても限られちゃうから入ってくる情報がほらここはすごいよね。いろいろルネサンスの夢みんなこう寝てる絵が多いですよね。ルクセンベル美術館でやってました。Pendant près de 15 ans, Amano Yoshitaka va imaginer des milliers de personnages, héros et antagonistes pour toutes les séries du studio Tatsunoko. 15 années riches en émotions et en expériences gagnées. Mais la lassitude finit par envahir Amano. Désormais marié et père de famille, il songe à quitter son poste. で、僕やはり10代からタツノコにやってキャラクターっていうものをやってたんで、そう22、3ぐらいからね。面白いのは僕の書いたものというのはテレビにも流れないわけですよ。テレビに流れるのはアニメーターの人が書いた絵で僕はその前の段階の設定なんでそれをもとにこう誰かが第三者がこう書くわけですね。それが放映されているわけですね。で一つの組織そのタツノコっていうアニメ会社何百人かの中のでしかないわけです。もちろんその作品は世の中に出てるんですけども、じゃあ自分の絵描きとして自分の絵ってどうなんだろうと、そういう疑問がすごく出てきまして、それでじゃあ会社の仕事そのキャラクターの仕事以外に自分の絵柄を自分の絵を描こうと思ってそれを描き溜めてってそういう出版社に持ってったりとかしてで、26、7ぐらいからなでそれがある程度実ってというかでイラストレーターとして30の時にちょうど15年間経つとこにいたんで30の時に独立してイラストレーターというか絵描きになったんですね。C'est donc par pur défi personnel et avec l'envie de savoir si son niveau artistique est capable de rivaliser avec les plus grands illustrateurs du moment qu'il quitte son emploi de character designer. De retour sur le marché du travail, Amano se heurte à une difficulté inattendue. 最初はね、早川書房というところに絵を持ってったんですね。でその時に、そこだけじゃないんですあちこち行ったんですけど、要するにあなたの絵はどれの絵柄か分からないって言われてと思って、ああそうかキャラクターっていうのは要するに絵柄を作るのが仕事だからその作品によってね変えていくわけですよね。じゃあ自分の絵柄は何だろうみたいなそこにぶち当たりましたね。そうか。La diversité stylistique serait donc un défaut. Qui l'eût cru?
Mais à force de persévérance et en prenant beaucoup sur lui-même, Amano parvient à décrocher son premier job d'illustrateur quelques mois plus tard. Nous sommes en 1982. まあでも運よくね早川書房というところでSF マガジンというのがありまして、そこでちょっとオリジナル連載を持つことになって、そこで初めて自分だけの絵、何のための絵じゃなくて自分の絵をこう表現する。でストーリーも自分で考えて、その世界をちょっとこう世界観っていうんですかね、それをこう、まあ、7,8枚の絵でこう表現するっていう、まあ、そういう連載が、まあ、月1回やりまして、それがデビューですね。Cette première réussite appelle rapidement d'autres succès. En effet, l'illustrateur électron libre de SF Magazine se fait également remarquer par d'autres publications. Par exemple, en 1983, le magazine Shishio le sélectionne comme illustrateur principal pour réaliser toutes ses couvertures. Au Japon, devenir illustrateur régulier pour les couvertures d'un magazine, c'est non seulement un honneur immense, mais surtout une preuve de reconnaissance évidente. Et ce n'est pas près de s'arrêter. En quelques mois, l'artiste devient tout simplement indispensable. その後自分のオリジナル追求したかったというか、まあ、追求はしてたんですけど、仕事として今度は本の、イラストの仕事が入ってきまして、その時にまあ、いろんな作家の人と出会って、例えば菊池秀之さんとか、まあ、黒松薫さんとか宮本岳さんとか、あと海外ではマイケル・マーコック、それから、まあ、他にもいたんですけど、そういうファンタジー、どっちかというとファンタジー多かったですね。それが、なんとなくこう自分にとって気持ちよかったんですね。ファンタジーっていうのはなんかやっぱり、まあないもの、現実にないもの、架空の世界っていうんですかね、そういうことなのかなと思って、これはやっぱり絵で描くしか表現できないんじゃないかなっていうのがあって、そこにまあ未だに惹かれてますね、そこはね。De grands réalisateurs japonais font également appel à ses services dans le domaine de l'animation, notamment Oshii Mamoru pour Tenchi no Tamago, l'œuf de l'ange, un splendide court-métrage artistique qui reçoit les louanges de la critique étrangère. 天使の卵はアニメーションですけども、まあ、例えば辞めてからの初めてのオリジナルの、作品ですね。で、まあ、かなりこう好きにできた、まあ推しね、守さんと一緒にやったんですけども、お互い年も同じだったし、まあ辰野子仲間っていうのがあったんですけど、それでちょっと好きなことをやっちゃおうみたいな感じで、あれはやっぱりすごく自分のショーに、まあ、自分のやりたい世界に合ってたんですよね。Lorsqu'il se trouve à Paris, Amano Yoshitaka change ses habitudes. Il n'est plus l'artiste demandé par tous les médias et reconnu dans les rues de Tokyo. Il ne croule plus sous les commandes de ses clients désirant se payer ses services. Il redevient celui qu'il a toujours voulu être, un artiste en quête de beauté, libre et disposant de son temps. でだんだんそこでだんだんリフレッシュして、でデッサン教室通ったりとかして、でこうデッサンしたりとかクロッキーしたりとかっていうのもあるし、仕事じゃない部分で絵を描いてる、そういう時間がこっちへ来るとねできるんですよね。不思議で、それはねないんですよ、パリ以外は僕には。ここだけ、こことかこの辺ですね。あとバスの中で描いてる、バスの中で描いたこともあります。ポーズ取って描くんじゃなくて、何かしてるこうスナップショットみたいな感じでカメラで言ったらね、何かしてるのがふっとこう瞬間をなんか描きたいなっていうのはありますね。服装も面白いしね、男の場合やっぱりシンプルじゃないですか、服装が。女性の方が髪型もあるし長いし、女性になっちゃいますね。やっぱりこの人が着てる服だから、それやっぱりなるべく忠実に
再現したい。やっぱり色合いがみんな素敵だから、パリの人は。そうなるほど。面白いのは、若い人は動くのね、年取ってる人は動かないから描きやすいんです。こうじっとしてるから動きがあっていいですね。すごく全体のバランスがね、こうだからさっと描かないとね、もう本当にもう 4,5 秒で描かないとパッて描かないと、あってもう違う、こっち行ったこっち行ったって、これは最初ここだったのね。だから動いちゃってこうなって、でまたこう行って、で今度どっか行っちゃったんですよだから紙をまた描くよりはもう一つの時間の記憶みたいなもんですから、ここにあえてこう入れちゃったんですね、写真とは違いますから、確かに写真よりも絵の方がなんかなんていうんでしょうね、こうその時間が切り取れる感じ。僕の場合ね、プロのカメラマンが撮れば違うんですけど、僕なんかが撮ると絵を描いた方はなんか自分の記憶に残るんですよ。時間です。時間をこうなんか建物で窓が面倒くさいとか、建物好きですけどね、でも建物は写真でいいんじゃないかな。カップル、やっぱり恋人同士がなんかこうなんて言うんだろう、面白いじゃないですか。その永遠じゃないもの、その時の瞬間で、写真もそうなんですけど、なんかその2人の関係みたいのがなんかちょっといいなと思って、それがこうを残すっていう。例えば建物って例えば10年後経ってもそんな変わらないけど、人って変わるじゃないですか。その違いでさっきの答えじゃないけど、人は面白いなと、1年後にはまた違うしね、移り変わっていくもんだから、出会いというか、たまたまここにいてそこにいるわけじゃない。でもあとね、30分ずれてたら多分見てないし、こっちもね。Après avoir marché de longues minutes entre le jardin du Luxembourg, Saint-Michel, les quais de Seine et la cathédrale Notre-Dame, il rentre chez lui et trouve le repos en appliquant quelques couleurs. 基本的にはしないです。しちゃうと変わっちゃう気がするから、その時の日記と同じで、その時の瞬間をこう映してるから、時間経っちゃうと違っちゃうじゃないですか。だからなるべくいじらないようにしてます。色だけで。椅子の色、こんな色かな、わからないのもそれも真実だからしょうがない。スケッチの時はね、もう紙と鉛筆でシンプルに、なるべくたくさん持たないで、帰ってきてすぐあと色は覚えてるうちに色をつけたり、もしくはこう書いてあったりとかするんですけど、その通りじゃなくてもその時のなんか印象が残ってるんで、多分写真見れば分かるんだろう。分かりやすいんですけどね。普通の仕事の僕は絵を描いてそれを人に見せて成立するわけですよ、通常の仕事はね。でもこれはそうじゃなくて、自分で満足する、人に見せるようなものじゃないんですよね。記憶の中にこう入れるためにこうなので、気恥ずかしいんですけどね。Au milieu des années 90, Amano Yoshitaka connaît ses premiers succès à l'étranger. Par exemple, sa toute première exposition hors des frontières japonaises a lieu en France, lorsqu'il est invité par le Festival international d'animation d'Annecy en 1995. C'est donc pour son travail dans le domaine du dessin animé qu'une infime partie du public européen apprend à connaître ce japonais. Mais ce qui lui offre véritablement sa renommée à l'étranger, c'est évidemment sa contribution inattendue à l'une des licences les plus importantes de l'histoire du jeu vidéo, Final Fantasy. Voici d'ailleurs comment tout a commencé pour lui en 1987.
イラストレーターになってからはファンタジー系が、SF もそうなんですけども SF とファンタジー系の絵を描くところがあって、それでたまたまその日本のゲーム業界で、最初「ドラゴンクエスト」というのがありまして、あれは鳥山明さんのね素敵な絵なんで、じゃあちょっとそうじゃないものでっていうことで、それでスクエアさんから依頼があって、その時坂口さんがから初めて会いまして、で僕が34、5だったんですね。で坂口さんもやっぱり24、5、僕より10歳下ですからで24、5だったと思うんで、でやはりそのゲームっていうのはよく分かんなかったんです正直言ってね、その頃ね。でもこの、坂口さんの人になんかこの人たちすごい情熱持ってるし才能あるなと思って、どんな仕事かは分からなかったんですけども、じゃあ引き受けてみようと思って最初にやったゲームの仕事がファイナルファンタジーだったんですね。でファンタジーだしなんで来たのかなと聞いたら、やはり僕はファンタジーのイラストやってたので、そういう世界を作ってほしいみたいなことで、なのですんなりと書けましたね。 Squaresoft, à l'inverse d'Enix et de son Dragon Quest, mise sur un illustrateur de fantasy au style non pas manga, mais plus sérieux et mature. De son côté également, Amano va découvrir un domaine tout à fait nouveau pour lui. D'ailleurs, ses premiers essais sur Final Fantasy sont pour le moins étonnants. まずキャラクターと世界観ですね、最初にね。その時に、キャラクターを描いたんですけど、本当にその頃のゲームっていうのは今みたいにリアルじゃないですから 3D とかでもないし、こういう感じのねなんて言うんだろう、ドット絵ですから、それを描くのかなと思ってこう描いたら、いやそうじゃない、リアルに描いてくれと言われて、なんでかなと思ったら、要するにゲームっていうのはドット絵の簡単な絵でもゲームをする人っていうのは頭の中にはリアルな世界があるんだっていうことが分かって、ああそうか、じゃあなんて言うんだろう、今まで通りイラストでリアルな絵を世界観を描いて、でゲームをする人はその絵を見て頭の中で想像する。 Certes, Final Fantasy occupe une place importante dans la carrière d'Amano Yoshitaka, car c'est probablement l'œuvre de la consécration sur le plan international. Mais au quotidien et en termes de volume, Final Fantasy ne représente pour l'artiste qu'un travail relativement mineur. En outre, ses méthodes de travail ne sont guère différentes des autres œuvres de commande. あまりゲームということは意識しないで、そのファンタジーの世界観で描いたのがファイナルファンタジーですね。 Amano Yoshitaka est d'ores et déjà l'un des illustrateurs les plus reconnus et demandés au Japon. À la fin des années 90, il a publié une bonne dizaine d'artbooks dont le total des ventes frôle déjà le demi-million d'exemplaires. Mais le succès inattendu à l'international de Final Fantasy va devenir pour Amano une nouvelle étape dans l'évaluation de son propre niveau artistique. それで僕が、70年代にキャラクターをやってたんで、その時に、ギャッチャマンとかね、ヤッターマンとか、ボカンシリーズとやってたんで、その時やっぱり僕20代前半で、やっぱりポップアートっていうのはすごく入ってきててやりたかったんですね。ウォーホールとかね、ピーター・マックスとかね、あの辺のがいいなと思ってて、それがそのニューヨークだったんですね。で40過ぎて、そういうチャンスが出てきたので、じゃあニューヨークでちょっと発表したいなと思って、で初めてニューヨークに行って、でその時にアトリエを構えて、倉庫で構えて、そこで発表するというとんでもないことをやってしまったんで、それは何でかっていうと、やはり若い時やりたかったっていうこと、それとそれタツノコを辞めた時もそうなんですけど、じゃあ自分の自分のあれってどうなんだろう、通用するのかなみたいなね、より広いところで持っていったらどうなんだろうっていう、なんか自分の力を試したいんじゃないけどね。Amano Yoshitaka reste près de 2 ans à New York, et l'accueil qu'il y trouve dépasse toutes ses espérances. Il croule désormais sous les commandes provenant aussi bien du Japon que des États-Unis. De prestigieuses sociétés comme DC Comics ou Marvel lui demandent des couvertures ou des illustrations. Il collabore également avec de prestigieux auteurs locaux pour illustrer leurs grandes licences, comme par exemple Neil Gaiman avec la série Sandman. Aujourd'hui, Amano Yoshitaka a passé le cap des 60 ans, dont plus de 45 de carrière.
À l'abri du besoin, il peut désormais consacrer l'essentiel de son temps à des travaux artistiques personnels. Les œuvres de commande sont désormais minoritaires. Mais parfois, par pur plaisir, il aime redessiner les personnages qu'il affectionne le plus. C'est par exemple le cas de Vampire Hunter D, une série de romans fantasy qu'il illustre depuis désormais plus de 30 ans. Une occasion unique de voir Amano réaliser une œuvre de A à Z. バンパーハンター D をちょっと書こうと思います。で、これまだなんていうんだろう、ラフというかどういう構図にしようかなっていう時に書いた、このままこれを色つけるわけじゃないんですけど、戦ってるところでこうガーッてファンタジーのなんだろうな、アクションシーンでそういう感じですね。それでこの通りには多分書かないとは思うんですけど。Ce jour-là, Amano Yoshitaka mettra pratiquement 2 minutes à choisir son papier. これもこっちでパリで買った紙です。はい。で初めて使うのもあると思うんで、ちょっとどうなるかわからないですけど、お楽しみというか、はい、やっています。Lorsque des personnages figurent sur ses œuvres, Amano Yoshitaka prend son crayon à papier et commence toujours par les visages. そうですね。この鉛筆だとちょっとこのなんて言うんでしょう、線というかシャープになるんで、ここでちょっとエッジを引かそうかと。いろいろ敵が襲ってくるんです。あらゆるところからこう敵が来てるんで、それを Sans jamais prendre de pause, Amano Yoshitaka dessine de façon frénétique. Il semble totalement happé dans son travail. あとシーンによってね、戦ってるシーンはやっぱりこう勢いみたいなのがあるんで、なんかこう鉛筆の先端もガンガンこういっちゃう感じです。色をちょっとやっていきたいですね、こっちから。で絵の具も作りますね。いろいろこういろんな色を混ぜて、さあこの紙はどうかな。レキテックスとか、今世界中どこでもあるし、鉛筆はこの日本のユニっていうのが滑りがユニが三菱のユニっていうのがユニがあるんですが、これがいつも書いてるんですよ。なんとか頭の中でイメージがあるんですけど、黒っぽい感じですね。本当の生身の馬じゃないんで、そういう意味ではいろいろ遊べるんですよね。ロボットみたいなもんですから。サイボーグですね。例えば明るい色だったらね暗くすればいいし、なんて言うんだろう、でも絵って大体最終的に完成するまではなんだろうな、完成しないんですよ。なんて言うんだろう、だからそこまでは失敗とは言えないんですよね。最終的にそのゴールに到達した時いいかどうかだから、その途中は結構軌道修正したりとかはどんどんしますね。最初にこう思ってたものを最後までやるっていうよりは、一番いい方法をその度に見つけていく。で例えば今やってこの紙初めてなんで、全然こういつもと違ってザラザラしてるのね、染み込まないんだよね。だからすごいこうやりにくいなって思うんですよ。普通だとスーッといくのがこうなるんで、じゃあどうしようかなっていうものもありますね。だからこれはこれでまた今更紙変えられないんで、この中でやるしかないなっていうのを今実は思ってます。でもこれはこれで新しい挑戦なのでいい経験になるかなとは思うんですけど、地面っていうんですかね、そういう煙とか入れようかなと思います。だからバッグはイメージがね、キャラクターが黒っぽいんで、バッグも黒くしちゃうとなんとなく暗くなっちゃうから、この方がいいのかなと思います。もうそろそろ完成ですから。Amano Yoshitaka était-il à ce point absorbé par la qualité de son nouveau papier? Il faut croire, car à cet instant, l'artiste va malencontreusement commettre une étourderie.
Alors qu'il imaginait une œuvre sombre, faite de gris et de noir, son pinceau laisse une importante trace de rose au bas de sa feuille. 問題ないです。こうやって、なんと濡らしてね、こうバッグを入れるとバッグがなんて言うんでしょう、ボケるというかね、乾く前にね、こういうふうにこうやってなんか炎じゃないけど、何かこう赤いものがあると、こうなんか怪しい感じ、濃いスプラッターな感じ。いやー、血ですよ。もう血とか、もうこの赤はほらすごい、この赤が入ると途端にこうドラマチックになると思うんで、なんつってそう見えるかどうかわかんないけど、この馬の目ももう血走ってる、血走ってる。この赤とか使う予定なかったんですけどね、入れたら面白いな。まあ赤がついちゃったってなるかもしれないけどそんなことはない。まあ突然この辺に円柱柱が、これはお城から抜けててですね、楽しい人こうやっていろいろ書いててもね、じゃあここに何か入れようとかね、後からこう出てくる、大体関係あるもの、この絵にね、それをこう付け足していくと意外とこう最初に考えてなかったようなものができたりとか。ほとんどつけないですね。書く時のテーマっていうんですかね、こうタイトルというよりはテーマですね。何を書くかっていう、それは言葉ではなくて何て言うんでしょう、映像っていうかそのビジュアルですよね。なのでそこにはタイトルっていうのはないんですよね。意外と言葉って難しいんですよね。いつも悩むんですよ、タイトルとかで。なんだろう、文章というかね、そういうボキャブラリーが少ないっていうのもあるんですけどね、たくさんこうあればその中から選べるんですけど、大体好きな言葉っていうのは、なんだろうな、好きな世界みたいなの大体決まっちゃうんですよ。夢とかなんかこうなんとかなんかね、こうなんつうんだろうな、幻想とかね、そっち系になるんですよ。そうするとあまりタイトルつけても、これ前につけたなとかね意外とこう、だから例えば英語も結構つけちゃったりとかするんで、なんかフランス語にしちゃうとかっこよくなったりとかね、そういうのもあるんですよね。でも言葉っていうのは同じなんで、同じ意味で日本語じゃなくて違うこう国の言葉にするとまたちょっと違うイメージがあるんですよね。そういうのはちょっと言葉としては面白い。例えば赤っていうのは日本だと赤で紅とも言うんですけどね、いろんな漢字があるんですけど、で英語だとレッド、もっと他にもあるのかもしれないけど、でもフランス語だと例えばルージュって言いますよね。あれなんかいいんですよね。なんか僕なんかからするとね、またこう英語とは違う、なんか日本語とは違うニュアンスになるんで、完成するかどうかってのはもういいやって飽きたって。はい。キリがないんで、終わりました。いやもうイメージとしては同じなんですけどね、そのイメージっていうのは最初のうちはこんなに幅があるんだけども、現実になるともう一つしかないわけですから、その中の幅の範囲の中には入ったなっていう感じですね。幅から違う方に行ったっていうんじゃなくて、なんとなくイメージしていたものがこう塊があるとしたら、その中の一部にどっかに入ったなっていう感じですね。だいたいイメージはできたけど、もう少し硬い感じにしたかったんだけど、そうするとこの黒をもっといっぱい使うとプチッとするかもしれないけど、にじみ具合がちょっと
分からなかったんで、そのシーンとしてはこんな感じがいいなと思ってたんで、で意外なところでこういうとこ赤入れることによってなんかこう、手前に見えるっていうんですかね、ちょっとドラマチックになるし。Rares sont les artistes de la trempe d'Amano Yoshitaka. Capable de dessiner ou de peindre dans pratiquement tous les styles, son talent continue de fasciner ses admirateurs aux quatre coins du monde. Il n'a de limite que son imagination. Mais la véritable prouesse d'Amano Yoshitaka, c'est peut-être comme aucun autre d'être parvenu à fédérer plusieurs générations différentes autour de son art. 面白いのはね、子供がファンだっていう、ゲームのだったりするわけですね。そうすると例えばそのお母さんが昔ハッチを見てたとか、お父さんがガッチャマンとか見たとか、ハッチもそうなんですけどね、なので親の世代が僕のアニメを見てて、子供の世代がファイナルファンタジー。 Passionné par son travail, Amano Yoshitaka ne passe pas un jour sans s'installer à sa table à dessin pour réaliser des œuvres. Sa production personnelle, qu'il conserve dans ses propres réserves, est aujourd'hui riche de plus de 100 000 pièces. L'immense majorité n'est pas connue du grand public. Les découvrirons-nous tout un jour? Peut-être pas. Mais Amano Yoshitaka continue et continuera sans nul doute à nous faire voyager dans les années à venir, que ce soit à Paris ou bien dans d'autres univers.